Атабыз Әҙәм менән инәбеҙ Һауаны күктән ергә атҡас, ер өҫтөндә кешеләр ишәйеп башлағас, күктә тороп ҡалған фәрештәләрҙең дә ергә төшөргөһө килгән. Улар хәйлә табып, Алланы алдамаҡсы булғандар. Беҙҙе Әҙәм яраттың, улар унда гонаһ ҡылалар. Беҙҙе лә ергә төшөр, беҙ уларға хөкөм итербеҙ тигәндәр. Алла ике фәрештәгә Әҙәмдә булған нәфсене биреп, гонаһ эштәр ҡылмаҫҡа һүҙҙәрен алып, береһен ҡазый, икенсеһен мөфтөй итеп ергә төшөргән. Шунан булар хөкөм итеп йөрөй башлағандар. Бер мәлде ирле-ҡатлы берәүҙәр ҡазыйға хөкөнгә килгәндәр. Был ирҙең ҡатыны шул тиклем һылыу булған. Ҡазый ирҙе генә хөкөм итеп зинданға ултыртырға уйлаған, ә һылыу ҡатынды үҙенә алмаҡ булған. Мөфтөй ҙә ҡазый ҡарарын хуплағас, ирҙе зинданға ябып ҡуйғандар була. Бына хәҙер былар үҙ-ара ҡатын өсөн талаша башлайҙар. Ҡатын да һәйтте үк аҡыллы булған, барға шарт ҡуйған. Беренсе шартым шул: миңә донъялағы иң матур егетте табып бирегеҙ. Икенсе шартым хәҙер хәмер эсегеҙ. Кем күп эсә, мин шуныҡы тигән. Теге икәү осоп йөрөп, ҡатын һораған йөҙөктө табып килтереп, тегене ҡамыш кеүек бармағына килтереп ҡуйғандар да кем уйҙарҙан хәмер эсергә тотонғандар. Ҡатын был малайҙарға еренеп ҡарап торған да хәҙергенән илай башлаған. Быны күреп, ике фәрештә күктән төшөп, ҡатынды күккә асырып алып китә. Зөһрә үҙенең йөҙөгөнә күктә шул көндән бирле балҡып тора башлаған.